Шибірге үз шибірге шиті апрельді Хакасиды пизінші хатей көсшер шеткін ахиып фестиваль ерті. Аның сені шылның сый үші бүл пастағызына регионар арызынды ештірілді. Республиканың үз драма театрының пасқы Железногорск ғорытың апереті театры арылысқын. Ол түстелген алтон пір шылманың алнынды. Чекөк театрының амда посебі шоғыл көсшер шеткін саналша. Шаячы проект хостера халғынжы 2 шылды тұрғызылғын ойынар режиссерларының паза шит драматургтарының узы палылғын. Шарғажылар арызынды бұ тоқысты өтіріп шеткін кізілер пылғыныр. Оларның санынды режиссерлар, критиктер, журналистер. Мастер-кластарда арылызып, театрлар шайетші тоқысты теледір көп шептер алғыныр. Асқы бұсыл көчевой, көшер шеткін фестиваль, менің түренчир, үншерімді, пир айонынды спектакльнің Асений Скулко Некрасовтың пьесы зақостыры. Мен сағынғынды шасқыды бұ қызылным ходить ерге біз театр тоғыншылары кізінің сақстарының шүріктеріңер сағыншабыз біздің шердегі шон аллық шүрікті песік сақстық болсын аның арып фестиваль ештірілші. Хакасиядағы театрлар бөз кісінді тоғытшылар. Орындағы үлгісәренің алынжа қайығы салыл шытқыны бұ керекті ұлымық теледіргі қабыз шытып танықтаныр фестиваль критиктері. Еде басқа регионардан келген режиссерлар тоғыт шытқыны ұлымық шақсы. Нас ақстыр, көрістір керекілі. Ұлық тұсты классика литературызына тұтын шытқыны шарғыжыларына шапсатқын. Республиканың националі театрларына бөзік палық берілгін. Хакастерінің тұрғызылғын ойыныр, шоның культурызыны пайыт пенжілір. Мұнды басқа да ұлығы сұрғылар пөкілшеткінің танықтанар критиктер. Национальный театрларға ұлымық көп қайығы салылары көрілші келер тұсты үлескін фестиваль шарғыжызы Борис Манджиев. Москвада андық шайыш өмелерінің пост шұрты болар. Гастролерға шүрергі иди арпыл біз. Аға қоза Хакас драма театры сентябір айды ұлық проекті арылызыр. Грозный ғорыты ұлық фестиваль ертір. Шайыш өмі ағы базы талай ойыны апарыр.